Iawn, Cwr Pamlai wedi wneud I perfformiad cynta heno yn Ysgol Bro Pedr. Siwr ddath I boes? Wedi mwynhau mas tro. Good, a... So, o'ch chi'n canu tair can, o'n i? Beth oedd y tair can? Flat i'r piw yn o'i gynta. Seli gyda'i Wedi cael ei sgrifennu da D.T. Hopkins. Chi wedi cofio, mae hwnna'n sôn yn y meddwl yn dywe. A can y Sipsiwn, ie. O lot o hwyl yn honno, ond oedd e a gesyn yn sta man a gai gweud yn do hwnna. Mae rhaid i'r rhywun. Rhaid i'w gywyn, os e. Ie, so, mlaen nesaf, beth chi'n neud nesaf fel côr? Perfformio nesaf? Ni lawr yn Llan Ffyr Prawn Fori yn entertaino'r WI. So, faint o gloch yw nhw? Marcau 3 o gloch. Marcau 3 o gloch. Wedi debu dwi'n credu bod ni yn perfformio. A fi'n gobeithio bod digon o de a cacs na ar ôl ni, efe? A tywydd... Ie, gobeithio. Gobeithio fawr. Diolch yn fawr I chi a phob lwc yn Steddfod Genedlaethol Ceredigion, Lemmy. Diolch yn fawr I ti. Good. Ces fan hyn o Cwr Pamlai, yr un nath sefydlu popeth da Cwr Pamlai, ynddo fe? Nôl yn 2020 oedd hi? Ie, cyn y Covid, ie. A Elin fan hyn sy'n hen law ar hyfforddi grŵp llefaru, neu cwr llefaru dylen ni weid, Sarn Helen. Siwr ddath I un o noson fywiog iawn mam Bro Pedr. Oedd yn greit I gael genedlaethol da, oedd yn greit I fod yn y neuad yma a gael y naws a teimlo cefnogion o bawb. Ac mae tro cyntaf ni wedi wneud a mae wedi bod yn profiad arbennig. Ac wrth gwrs wrth wyneb Elin, chi wedi bod gyda Sang Helen mewn sawl steddfod, ynddo fe? Odyn, ond ni ddim wedi bod ar steddfod cyn Llan Rwst, felly yr un 2018 yna ni perfformiad felly. Ie. A dyma'r tro cyntaf, hynny yw, mae bob perfformiad o'r newydd na fe. Felly mae'r tro cyntaf I ni perfformio hwn, a mae'n wastad yn beth da, jyst I setlo'r nerfed yma bach. Ydy. A hefyd, cael tri outfits gwahanol I weld y lliwiau yn toddi I gilydd yn neis, ac yna shwt mae'r yr ambiance pan ni'n cael llyfr mewn at I gilydd. Mae'n bwysig. Ydy, a na, ond Mae'n ymwneud â pacad I gyd, ond fe? Ond yn bwysyn da, do? Ie. Good. Pob lwc I chi i'r ddoi cwr canu meibion a chwr llefaru yn y steddfod nawr mlaen I Tregaron. Diolch yn fawr ti, Ifan. Diolch Ifan. Iawn, Rhiannon a Lois, y ddwy sy'n rhan o gŵr bythol wyrdd sydd yn agwen y cwbl, Rhiannon yn agwen a Lois yn cyfeilio wrth gwrs. A Rhiannon a Lois, chi'n ddwy sydd wedi bod yn agwen corau ers ache. Fi'n cofio chi'n neud gwaith caled ar adran a sawl cor arall. Felly mae'n fraint siŵr o fod a fod steddfod Tregaron mor agos I adre, mae'n fraint I chi allu mynd â cor I Cystadlu yn dos siŵr fod. Wel, fi'n credu I ddechrau, mae'r beth cymunedol yw bythol wyrdd. Syniad oedd yr hedyn gael ei leihau gan Mair Panteg a Janet, a wedyn nychu a nychu a nychu, tan bod fi'n ofa mewn I Mac Lane am spel, achos oedd Mair ar yngoli bod Siôn I mewn na. Ac yn y diwedd, sylweddoli, oedd na dipyn o alw amdano fe. Pan wnaethon ni gyfarfod gyntaf, nôl y mis Tachwedd 2019, sy'n teimlo fel byd a goeth arall. O'n i'n ffili credu faint o bobl ddoth I Frondeifir noson hynny. Ac yna, wrth gwrs, fe ddoth y clo, a wnaethon ni ddim canu o Chwefror 2020 tan diwedd mis Ebrill 2022. Felly oedd y cyfnod na'n hir, ond drwy hwnna I gyd oedd bobl dal I ofyn yn dod Lois, pryd I ni'n ail ddechrau, odyn ni'n ail ddechrau, odyn ni'n mynd I fynd i'r steddfod, os na steddfod mynd I fod ar fath nawr gyda'n so ni'n gwybod bod na alw am y peth o hyd. Wrth gwrs, I ni wedi colli bobl yn ystod y ddwy flynedd ac ni'n cydymdeimlo ar teuluoedd hynny. A mae sefyllfa lot o bobl, gan gynnwys ni'n dwy siwr o fod, wedi newid, a nifer wedi methu dod yn ôl ato ni, ac ni'n deall hynny wrth gwrs, ac yn mawr obeithio, falle, os byddwn ni'n cario ymlaen, gyda'r ysbryd gymunedol yma, bydd bobl yn ail ddod ato ni. Ond mae Lois eisiau gweud wrth gwrs.
nad yw hi ddim yn gymwys i ganu yn y côr i fan. Dim cweit. Dim cweith. A bydd yn lot sawl blwyddyn y ti'n gymwys, cymwyd ti'n gymwys i ganu yn y côr yma. Oes. Ond fi'n falch iawn o allu bod rhan o'n fe, mae'n gret, tod. O'n i'n gallu gweud na, o'n i'n pan oedd iawn, ond fi o'n i'n gallu gweud na, so... A mae pobl dyma o'r ymarferion yn gweud, o, enjoyes i. Mae pobl, dyn nhw ddim yn anghofio yr hyn sydd yn ei gofidio nhw, a beth bynnag maen nhw wedi gadael gytre a'r poenau ag ati sydd ganddyn nhw. Ond am awr a hanner, dyn nhw'n cael cyfle i gofio. Mae cerddoriaeth yn well therapi na dim byd. A fi'n mawr obeithio bod bobl yn mynd i wrando falle ar hyn wedodd ces yno a'r bwysigrwydd cerddoriaeth mewn ysgolion a chanu mewn ysgolion. Os nag yw plant a bobl ifanc yn cael y cyfle mewn ysgolion, yna bydd na ddim steddfod i gael mewn rhai blynyddoedd. Ac yna bydd i'r rhy hwyr erbyn hynny. Mae'r rhaid gwneud mae'r grassroots na mor bwysig. A fel wedwch chi, Covid wedi bwrw yn fe, a hyn o'r tro cyntaf i chi ganu fel côr? Ie, ers Covid, ganon ni yn mis Rhagfyr Yn gyhoeddus wedyn ni. 2019 yn yr eglws. Ie. Ac yna... Cwpl o fisoedd ar ôl dechrau. Cwpl o fisoedd ar ôl dechrau, ie. Ac yna, wrth gwrs, dim canu dim byd, a dim ni ddim wedi canu'n gyhoeddus. A unwaith ni wedi mynd trwy'r rhaglen. So, oedd mynd trwy'r rhaglen, mae hyn wedi bod yn werthfawr iawn. A fi'n diolchgar i ces am hau'r syniad. Fi wedi cwyno digon hefyd bod wedi hau'r syniad hynny, ond fi'n credu bod e'n werthfawr i ni fynd trwy'r rhaglen i sylweddoli mae yna lot o waith ganddo ni i wneud mewn un ymarfer arall. Ond mae gwynebu cynulleidfa a cael ymateb cynulleidfa hefyd mynd i godi'n ysbryd ni. A fi jyst yn gobeithio bod yn dod off o'r llwyfan yn Rhegaron wedi mwynhau fel wnaethon nhw heno, achos dyna sy'n bwysig. Wi yn berson, i ni'n dwy yn bobl eitha cystadleuol, ond gyda'r côr hyn mae'n rhywbeth gwahanol. Yr ysbryd cymunedol a'r feddigyniaeth yna mae cerddoriaeth yn ei roi i ni'r bobl sy'n perfformio ac i'r bobl sy'n gwrando. Cewch. Amen. Wel, fi'n mynd i just ado angno i hwnnw, achos mae sawl un yn y côr sydd ddim yn canu o wythnos i wythnos ac ddim yn gyfarwydd falle a llwyfannu, a felly mae'n wych bod chi'n gallu rhoi cyfleoedd i bobl fel ni. So felly, hir oes i bythol wyrdd a, mlaen i Steddfod Tregaron gyntaf. A diolch i Hywel Cymru yn yr enw. Ie, mae gai gweud, os ni symudau nôl, maen nhw yn fythol wyrdd, so chi'n gweld y côr fyna gynne, ond nhw i gyd yn wyrdd rwle. A mae dan ni'r corsage yna hefyd. Ie. Diolch i Nicola a Steve yn casged am rhain hefyd. Gret, diolch yn fawr i chi. Diolch.